Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð. Hvað minnihlutin á Alþingi að pæla? Þetta spurning sem menn að spyrja sig út allt land. Ég nýkomin úr frí á Norðurlandi og hitti þar fólk úr öllum flokkum og svona það umræðefni sem vinsælast og meðal Íslendinga núna er þetta mikla málþóf og taktíkin á Alþingi. Og hér eru 3 góði gestir í stúdíói mættir til þess að ræða við mig. Ég ætla fyrst að fara með slitrur úr svari doktors Hauks Arnþórssonar. Ég bað hann í gærkvöldi að senda mér hans álit á því hvað væri að gerast á Alþingi í varðandi umræðuna veiðigjöld og annað. Og hann sem sagt skrifaði mér tilbaka hans sýn á stöðuna. Hann segir: minnihlutin á Alþingi vondi kallinn, sá aðili sem niðurlægir lýðræðið. Og hann vísar til þess að tíminn takmarkaðasta auðlind þingsins. Og svo segir Haukur: minnihlutin eykur ekki fylgi sitt meðan svona og meirihlutin getur gert margt í skjóli neikvæðu athyglinnar sem minnihlutin fær og haldið vinsældum sínum. Og svo segir hann: þá kemur minnihlutin sjónarmiðum sínum ekki á framfæri meðan hann í málþófi, fjölmiðlar fjalla nánast einvörðingu þinglok, þannig skýtur minnihlutin sig í fótinn með málþófuna. Nú, ég bað Hauk líka að sem sagt, reyna að bregðast við því hvað því gert ef hinn svokallaðasta 71. grein yrði virkjuð. Það að segja neyðarheimillinn, að stoppa minnihlutan af. Og hann segir að þótt mögulegt sé að fjölmiðlar á Vesturlöndum láti það framhjá sér fara að öll þjóðþing takmarka umræður, þá hitt mögulegt að neikvæð umræða færi af stað bæði innanlands og erlendis ef einhver myndi reyna að beita þessari 71. grein. Að þagga niður í minnihlutanum með valdi gerist bara í ríkjum eins og Tyrklandi og vestrænir þingmenn eru vanir því að minnihlutin sé ábyrgur. Þannig geti meirihlutin orðið að útbúa kynningarefni hvað að gerast á Alþingi til að sýna hvora aðilinn níðist á lýðræðinu og það kemi óorði á landi og þjóð. Og ef einhver mista því þá ég að vitna hér til svara Hauks Arnþórssonar, doktors í stjórnsýslufræðum sem að greina stöðuna á Alþingi núna. Svo segir hann að lokum: þá ósagt að framhaldi gæti orðið skrautlegt, til dæmis þyrfti sennilega líka að beita takmörkunum við 3. umræðu. Mögulegt að minnihlutin yfirtæki allt, til dæmis með endalausum athugasemdum fundarstjórn forseta eða inni skemmdarverk í nefndarstarfi eins og hann gerði á Jóhönnu tímanum. Og hann skrifar reyndar fleira en ég hugsa að við látum þetta duga og þá að kynna gestina. Góðir hlustendur og áhorfendur, þeir eru góðir. Það Ásta Guðrún Helgadóttir, Samfylkingar kona, fyrrum þingmaður Pírata. Það Björn Leví Gunnarsson, fyrrum þingmaður Pírata, og Hallur Magnússon sem hér alltaf kynntur sem framsóknarmaður. Fyrirverandi. Hann orðið 15 ára síðan ég hætti í flokknum sko. Ég sagði mér flokknum 1. desember 2010 þegar mér leist ekki á þróunina og bara mjög ánægð með það. Síðan hefur bara getað riðið kjaft hægri vinstri eins og við viljað og það getur verið skemmtilegt. Þetta fyrirverandi panellinn sem sagt. Já, þetta svolítið þannig. En þið eru öll þekkt fyrir að annarkvort bara beinstörf, stjórnmálastörf eða að taka þátt í pólitískri umræðu. Og mér langar kannski bara að byrja á því kannski byrja á því að þið bregðist við þessu áliti doktors Hauks. Hvað segir þú? Já, ég held að það sé alveg eitthvað til í því að ef við ætlum að nota þessa svokölluðu kjarnorkusprengju þá bara verða ákveðið þáttaskil í íslenskum stjórnmönnum og íslenskum þingstörfum. Ég tel að það sé bara mun þægilegra og miklu skynsamlegra að bara í sameiningu átta okkur því að það að tefja, vera í þessum tafarleikum með því að tala kannski ekki alveg besta leiðin til þess að fá bestu niðurstöðuna. Og þá kannski betra að fara því eins og gert annars staðar á Norðurlöndunum og til það náttúrulega
mismunandi, hvernig hátturinn á, það að vera til dæmis með opnari nefndafundi, bara sem leið til þess að það sé hægt að vera í bara betri skoðanaskiptum, bæði við hagsmunaaðila beint og bara milli þingmanna, en svo náttúrulega líka bara semja ræðutíman. Og það til dæmis gert í norska þinginu að það bara samið það hversu lengi ákveðin mál mega taka og eiga að taka. Já. Og það kannski eitthvað svona, vera laust sem væri kannski bara verðt að skoða. Jafnvel stjórnmálaskýrendur eins og Ólafur Þ. Harðarson sem alla jafna hefur verið varfærin í orðum, hann getur ekki leynt fyrirlitningu sinni á sérstöðu Íslands í þessu málþófi. Það hefur ítrekka komið fram í spjalli mínu við hann hér við Rauðaborðið undanfarið. Já, ég meina það sem við náttúrulega búum svolítið við og nú hef ég náttúrulega bæði verið í stjórnarandstöð og núna ég aðstöð á þingflokk Samfylkingarinnar í stjórn og það mjög upplýsandi að vera í stjórnarandstöð. Og það í raun og veru hversu lítil tól stjórnarandstöðan hefur til þess að koma sínu sjónarmiðum til skila. Og í raun og veru hafa áhrif á það hvernig mál fara. Og það oft bara hlutskipti þess að vera í stjórnarandsstöðu. Málþóf eitt af tólum sem stjórnarandstaðan hefur til þess að einhvern veginn reyna að koma sínum málum og sínum í raun og veru sjónarmiðum varðandi ákveðin mál til skila. Og það sem mér finnst vera lykilatriði hérna að skoða málþóf sem þú ert þæfa eitthvað sérstakt mál, eitthvað eitt mál. Það eitthvað eitt mál sem þú hefur athugasemdir við. Hvort það séu fjárlög, útlendingalög, bókun 35 til dæmis. Mér finnst það bara vera, þarna vera að reyna að hafa áhrif á það hvernig bara niðurstaðan Ég raun og veru hef ekkert engar athugasemdir við það. Þetta náttúrulega bara leið til þess að búa til ákveðna samningsstöðu milli stjórn og stjórnarandstöðu í raun og veru til þess að fá stjórnina til þess að hlusta oft. Hitt svo að það sem við erum að sjá núna einmitt líkara því sem var í raun og veru í kjölfar hrunsins. Að þetta ekki verið endilega málþæfa eitthvað sérstakt mál endilega, heldur í raun og veru bara stjórnina yfir höfuð, meirihlutan yfir höfuð. Það raun og veru að koma og bara, svo við séum ekki nefna neina ákveðin sérstök mál, ef það var ekki þetta mál sem myndi umræða núna, þá var eitthvað annað mál sem væri verið að málþefja, ef svo orðið komast. Þannig bara verið að koma í veg fyrir það að meirihlutin geti verið meirihlutin í landinu og tekið pólitíska ábyrgð á sínum verkefnum sem þau vilja koma í gegn. Og mér finnst það í raun og veru að vera svolítið ólýðræðislegt. Það í stóra samhenginu. Ekki endilega það að vilja taka dýpri umræðum ákveðin mál. Og ég hef sjálf komið í veg fyrir það að mál komist í gegn. En ég geri það með rökum. Ég geri það með því að sannfæra fólk það að línfrumvarp Illuga Gunnarssonar, þáverandi menntamálaráðherra, væri í raun og veru slæmt og myndi hafa verri áhrif heldur en þáverandi kerfi. En það þurfti ekki málþóf við það. Nei. Við klárum hennar hring, minni hlutin vondi kallinn, segir Haukur, það svo? Nei, í rauninu verið ekki almennt séð. Kannski nákvæmlega þessu máli að þá eru þetta sitt sínum hverjum og mín persónulega skoðun að þurfa að fara ansi illa í rauninni með málfrelsi sitt í ræðustól þingsins. Og ég finnst það í rauninni bara ágætlega jákvætt að horfa upp á það því að þau bara grafa sína einn gröf með þeirri áframhaldi. Þú líka sagt í umræðu á Facebook að þér finnst gott að hvað þau hafi í rauninni afhjúpað sig. Algjörlega. Og til hvað ertu þá að vitna? Í rauninni hverra hagsmuna það að gæta? Þau eru að gæta hagsmuna. Algjörlega. Hagsmuna sjávarútvegarins. Þetta bara mjög mikið af störfunum á þingi hagsmunagæsla fyrir ákveðna hópa. Vel flest þau mál sem að fara í gegnum þingið almenn samstæð að það sé bara betur bót fyrir land og þjóð. En svo eru svona 10-20% mála þar sem að það aðeins meiri hagsmunir fyrir suma hópa en aðra. Og rekst það þá á drengskaparheit? Nei, alls ekki. Fólk alveg sannfært sem þingmenn og samkvæmt stjórnarskrá að málið sé gott, þó það sé kannski aðeins betra fyrir suma heldur en aðra, þá það fylgja sannfæringu síni. En rökin stranda oft dálítið í þeim málum. Að það erfitt að fá fólk til þess að sjá framhjá því að kannski markaðslausn í þessu máli sé ekki góð eða hún sé góð, til dæmis í veiðigjaldamálinu. Af hverju ekki farið alla leið og farið bara út í markaðssetningu á
á kvótanum. En samt ekki ákveðin hætta á ef þú dregur taum stórfyrirtækja eða öflugustu greina Íslands að þú hafir látið spillast af einhverjum áhrifum. Jú. Já, það þannig. Algjörlega. Þannig að það stafar af því ákveðin lýðræðisleg ógn. Já. Það áhætta þegar þú ert farin að svona taka þátt í peningaumræðunni með þeim sem að hafa peningalega hagsmuni og eru með peningana til þess að styrkja stjórnmálaflokka og svo framvegis, styrkja persónuleg framboð fólks á lista og svoleiðis, að það sé ekki alveg fullkomin persónuleg sannfæring heldur séu peningalegar hagsmunir að því að fá framgang og ákveðin mál fáið framgang eins og var á síðasta kjörtímabili með búvöru samningana og afurðastöðvarnar. Það greinilega mál sem að kannski stjórnmálastöðan hefði átt að segja aðeins meira við en það var mjög erfitt að fá suma stjórnmálaflokka og minnihlutaflokka til þess að koma og taka þátt í rauninni málþófi. Það bara eins og gengur gerist, fólk ekki alveg sammála það hvað þetta orð þýðir, hvað áhrif það hefur aðalega af því að það hefur mjög neikvæða merkingu og fólk var mjög viðkvæmt fyrir því að stjórnin þá væri að benda á hinn á þessa flokka og segja þeir eru í málþófi og fóru sem bara alveg í bakloss og það var bara erfitt að glíma við það. Þannig að því miður að þá hefur kannski minnihlutin í gegnum tíðina ekki getað náð umræðu einstök mál á málefnalegan hátt af því að leið og fólk opnar munnin á tímabili og síðasta kjörtímabili þá máttu alltaf anda í áttina að ræðustól þingsins á þess að þingmenn sjálfstæðisflokksins núna voru farnir að gala málþóf. Já. Og það augljóslega rangt þegar að fólk varla einu sinni stíð í ræðustólinn að það sé byrjað einhver málþóf. Við vitum að 2009-13 þá var bara gefin út svo stefna að þeir ætluðu að hamast í öllu. Það skipti ekki máli hvaða mál væri verið að ræða. Þeir séu þarna þingi í rauninni bara til þess að ná aftur völd. Þetta nákvæmlega sama og Davíð upplýsti í viðtali þarna að hann hjólaði í öll mál þó í hjarta sínu hann væri sammála þeim. Já. Bara því hann leit á stjórnarandstöðu sem stjórnarandstöðu. Og þetta náttúrulega kolrangt. Þetta ómálefnalega leiðin í rauninni til þess að sinna aðhaldi í stjórnarandstöðu. Og svo málefnalega leið til þess eins og ástakunum var að lýsa náðan. Að sannfæra fólk með rökum. Mín upplifun hins vegar sú að almennt séð allavega þá hafa þessi flokkar sem eru minnihluta núna voru minnihluta á síðasta kjörtímabili engan áhuga á málefnalegri umræðu. Þeir hafa bara áhuga á yfirlýsingum og yfirlýsingar samkeppni gagnvart almenningi það hver hafa rétt fyrir sér. Rökin skipta engum máli. Hallur, það var líka eitt sem að ég rak mig á í þessari stuttu ferðminni Norður og land þar sem að þetta augljóslega umræðefnið allstaðar þar sem hugsandi fólk saman komið. Náttúrulega heimsófriðurinn grafalvarlegt mál en mér sýnir samt það sem að gerast niður í þinghúsi það svona fólk svona meira með það á heilanum þessa dagana að orðið vinnusið það kom líka til það kom ítrekað fram í mínum samræðum við frændur mína og félaga norður í landi að þau ættu að tala við til dæmis bara svona fólk sem í landbúnaði og það bara vinnudagurinn langur og það þarf að vera skilvirkur og það þarf að vera eitthvað vit í honum að svona framkomi eitur í huga margra bara út frá þessu. Eðlilega, en ég sé reyndar ekki rosalegan mun á málþófi núna og málþófi undanfarna 10 ára sem að maður hefur fylgst með einhverja einasta þingi. Okay. Það svona blæbrigðamöðunur en í sjálfu sér eðlið og málþóf þetta hefur alltaf verið í gangi. Og það sem ég hef aldrei skilið af hverju menn þurfa endalaust að halda áfram þegar að grundvallar rökin í hverju máli fyrir sig eru ekki komin fram einu sinni, ekki tvisvar, heldur þrisvar. Auðvitað fólk ósammála mál, það snýst pólitík. Þú tekur ekki kannski marka ákveðnum rökum sem eru fram en eru fullgild rök eða það bara gengur gegn þinni lífskoðun. Þannig á umræðan að vera en þessi endalausa málþóf, það nákvæmlega málið, það
það er ekki skynsamlegt, það er bara vont fyrir pólitíkina, það er vont fyrir minnihlutan, það er vont fyrir meirihlutan, það er vont fyrir þingið, það er vont fyrir alla. Hins vegar svolítið sammála því að það vantar að tryggja betur raun og veru vettvang minnihlutans til þess að koma sínum sjónarhornum og sjónarmiðum á framfæri í umræðinni. En það er ekki rétt að leina að gera það á síðustu dögum þingsins í málþófi, vegna þess að fólk er löngu hægt að hlusta. En talandi sko það er aðeins þeir sem eru núna í málþófinu, þeir sem eru minnihluta núna, mér finnst vera aðeins blæbrigða munur á milli flokkana. Og ástæður að þú spyrum strategíu, þær eru aðeins mismunandi held ég. Það er alveg ljóst ef við horfum að Sjálfstæðisflokkin að það er mjög ákveðin og skýr stefni því að gera allt til þess að koma í veg fyrir nauðsynlegar úrbætur á sjávarútvegskerfinu. Það er bara þeirra dagskipun. En eru þau samt ekki svolítið eins og hauslausar hægt? Það er akkurat það sem við ætlaði að fara. En á hinn bóginn þá skín svo í gegn að þau þola ekki hafa mist völdin, þau þola ekki að vera í minnihluta og þau er bara mjög erfitt með að sætta sig við það. Þess vegna eru þau meðal annars í þessum málþófi, það er ekki bara þessi strategía, heldur líka þetta, þau bara er ekki búin að jafna sig á þessu áfalli og svo eru þær að koma líka nýjir þingmenn sem hafa ekki kannski sömu reynslu, ekki kannski alveg sagaður og fara kannski aðeins meira út fyrir það sem ætti að gerast eins og þú vísar í hænurnar. Strategían hjá miðflokknum, það finnst mér í raun og veru, þar er strategían. Hún er þéttari. Og það er ákveðin ástæð fyrir því. Náttúrulega þeir eru mjög vanir því að vera í málþófi, þeir hafa gert það og nota það, en það sem að þeir eru að horfa til að mínum að miklu lengri tíma og að mörguleyti skynsamlegt frá þeirra sjónarhorni. Þeir eru að tala bókunina. Þeir eru að tala EES-samningi, þeir eru að tala Evrópumálin. Þeir hafa gert það áður, þeir hafa verið að keyra það og þeir ætla að taka forystu í því að vera á móti Evrópusambandinu, aðildarviðræðum Evrópusambandinu og ég veit að hluta því fólki sem þar er hreinlega á móti EES-samningu. Já, þeir eru að skerpa á eigin pólitískri sérstöðu. Já, þeir eru að skerpa þá stöðu sína og þeir ætla að leiða það. Þeir ætla að vera eins og miðflokkur í Noregi hér í gamla daga sem að fór inn á neginu og náða að fella á neginu og vera aftur í því ferðalagi núna. Og þeir eru bara að gera þetta mjög vel, þótt að mér finnst svolítið heimskulegt stundu þess sem að segja og hvernig að haga sér. Það er bara allt annað mál. Þarna er strategía og svo strategía það í næstu kosningum, þá ætlum við að vera forystu flokkurinn í því að vera á móti Evrópusambandinu. Sjálfstæðisflokkurinn að stórum hluti er það líka til það samt að vera búin að keyra á það og segja að við gáumst ekki upp við því. Þetta erum við. Framsóknarflokkurinn, ég er ekkert vissum að það sé honum til framdráttara hafa tekið núna og bara fyrir síðustu kosninga þess að hörða afstöðu gagvart mögulegum viðræðum við Evrópusambandið. Ég er einhver veltaði fyrir mig hvort Framsóknarflokkurinn ætti ekki aðeins að aðgreina sig frá miðflokknum og Sjálfstæðisflokknum. Að sjálfsögðu og mér finnst að gera það hluta til að gera það, hvort sem það er af því að hann er bara ennþá í þessu sjokki eftir kosningarnar, að þau bara vita ekki almennilega hvernig þau gera, eða hvort þau bara finnir sig ekki í þessu. Þau eru náttúrulega veik fyrir eins og Sjálfstæðisflokkurinn. Þú ert búin að taka lykil fólk þarna út sem að fellir í þessu kosningum og kannski þeir sem höfðu unni best, tökum bara Willum sem dæmi, að hann hafi fallið hann út. Mín persónulega skoðun er svo að það hefur verið vont fyrir Alþingi og vont fyrir þjóðina, en það er allt annað mál. En þeir eru bara allt öðru, þeir eru bara svolítið ráðvillt, finnst mér. Þannig að það er svona, mér finnst vera þessi blæbrigða munur á milli þess að þriggja, en mér finnst strategían vera klárus og sterkust hjá miðflokknum. Í þessu samhengi, Ásta Guðrún Helgadóttir, þá langar mig að biðja þig að fara efnislega yfir grein sem þú birtir á Vísi í morgun, þar sem að þú ert svona að fjalla aðeins um það að hlutir hafi ólíka merkingu eftir í hvort Sjálfstæðisflokkurinn er á ákveðnum staði eða ekki. Já, það er náttúrulega, ég bara fagna því að Sjálfstæðisflokkurinn hafa loksins fundið málbeini sitt í raun og veru. Þeir eru loksins farin að tala, loksins komin upp í pontu. Þeir eru nú búin að vera í ríkisstjórn meira og minna, síðan 1993 eða eitthvað þannig. Það vantar bara að segja, loksins hafa þau áhuga á pólitík. Og loksins hafa þau áhuga á pólitík. Loksins hafa þau áhuga á umræðinni.
Nei, það náttúrulega bara þannig að Sjálfstæðisflokkurinn náttúrulega búin að vera hvað mannaverstur í raun og veru þegar að kemur að því að ásaka aðra flokka málþóf. Og þegar við skoðum bara töluna aftur í tíman þá bara berum það saman bara stjórn og stjórnarandstaða til dæmis að þá bara sést bersýnilega að það eitthvað sem er búið að breytast hérna. Stjórnarandstaðan bara í miklu fleiri ræðum í fyrstu umræðu, miklu fleiri sem svona þykir að vera svolítið svona, maður á ekki að tala að það sé málþóf í fyrstu umræðu út af því að það ekki hægt að tala málið út í óendalega, þannig að við kannski tölum bara tafarleiki þá, þetta bara svona blæbrigðamunur. Mér finnst tafarleiki reyndar allt og veikt orð, en það er sagt. Já, bara svona, svo að fólk verði ekki ofhörundsá. Okay. Þannig að maður þarf að passa tilfinningarnar. En þarna þetta náttúrulega bara spurningum, sko, þú veist, þeirra markmið virðist náttúrulega bara vera það eitthvað megin að tefja. Það er ekki neitt eitthvað svona málefnalegt sem hann að baki. Það er kannski eitthvað hagsmunatengsl sem hann að frekar að baki. En þegar hlutin eru skoðaðar og bara við berum saman til dæmis við Píratas og Miðflokkin sem eiga að hafa verið svona ákveðnar málþófsdrottningar síðasta kjörtímabils. Þá bara sjáum við það að Sjálfstæðisflokkurinn bara töluvert verri ef eitthvað er. Og það er í raun og vera alveg sama hvernig á það er litið. Það bara, þau eru búin að hafa, held ég, 4 sinnum fleiri umfundarstjórn heldur Píratar á síðast alvöru kjörtímabili, fyrir einu 2 ára síðan. Þau eru búin að fara 92 sinnum upp í atkvæðagreiðslu mál sem þau voru sammála. Já, þetta eru ótrúlega tölur. Þau eru búin að taka þátt í málþófi fullgildingu eftirsamninga upp að 4,5 tíma. Bara hlutir sem eru sammála plasttappum, áfasta plasttappa sem bara formlega innleiðing á EES-reglugerðum sem við hvort skuldbinding til þess innleiða. Og þarna einmitt þessi list að vera í málþófi. Þú átt ekki að málþófi allt. Ég hef stundum verið að pæla í því hvort ég að bjóða á því. Ég veit að þingmaður Diljá Mist hefur búin að vera að bjóða nýliðum í stjórn upp á nýlega námskeið það hvernig að hafa sér sem þingmaður. Já. Ég hef búin að vera að pæla í því hvort ég að bjóða upp á námskeið það hvernig að vera stjórnarandstæð þingmaður. Já. Þannig að þau sé að málþófi vera réttu málin og vera svolítið seigfljótandi þannig að þau komi ekki alveg svona illa út. Því að þetta svo augljóst, það ekki hægt að það ekki hægt að bara komast að neitt annari niðurstöðu. Og ég held að þau séu bara að vera sjálfum sér verst. Það meiri hluti í landinu, þau eru ekki hluti af þessum meiri hluta. Það ákveðin grundvallar mál sem ríkisstjórnin ætla sér að koma í gegn. Þau eru með meiri hluta. Það greinilegt að það séu grundvallar bara munur, fólk bara ósammála og það allt í lagi. En það þýðir það ekki að það megi eitthvað með að stjórnvöld megi ekki eitthvað með reyna að koma sínum málum í gegn. Og það virðist vera svolítið það sem þau eitthvað með eru að reyna að gera. Þau eru að stöðva framgang lýðræðisins yfir heildina en ekki bara út af einhverju einu máli. Björn Leví, ég að velta fyrir mér ég hef nú lengi búin að fjalla pólitík og búin að vera marga áratugi í blaðamennsku. Ég man eiginlega ekki eftir því að við reyna að fletta upp í eigin minni aftur að ég hef fundið jafn neikvæða bylgju gagnvart því að tefja mál eins og þetta veiðigjalda frumvarp. Og ég að velta því fyrir mér ætli það sé eðli málsinn sem að leiði til þess að því að langflestir Íslendingar eru meðvitaðir í rauninni þá ógn sem stafar af samþjöppun auðmagns í sjávarútveginum og svona, ég hef sjálfur skrifað greinar að mér finnst þetta ekkert síður vera tákgræn aðgerð til að svona aðeins að sýna bara þessum mógulum, þessum kvótakongum og drottningum að þau eigi þetta ekki allt saman að heldur þessi það sem íslenska þjóðin setur efsta oddin í þegar kemur að þessari stæku andúð sem er á þessu málþófi. Það í rauninni nákvæmlega það sem að Ástakunum var að segja að hvenar þú notar málfrelsið í ræðustól þingsins hvaða mál þú notar það skiptir máli. Og hvernig? Já, ekki að vissuleyti, jú, algjörlega, en sem sagt þurfi ekki umræðunar að make a sense með einhverjum hætti? Málþófið í rauninni snýst alltaf það
að athuga hvert almenningsálitið og ef að almenningsálitið það að þú ert bara í ruglinu þá getur ekki sinnt málþófi á neitt gáfulegan hátt. Þú getur logið að fólki eins og gert með bókun 35 eða orkupakkanum og reynt að vinna því þannig en þegar allt kemur til alls að þá það alltaf bara almenningsálitið sem að kveður úr það hvort að umræðan í ræðustól Alþingis sé málþóf á neikvæðan hátt eða jafnvel málþóf á jákvæðan hátt. Ef það verið að koma í veg fyrir mál sem að fólki finnst vera slæm, að þá það að klappa upp málþóf. En ef skaði minnihlutans verður meiri og meiri, ef kergjan hjá almenningi verður meiri og meiri, ef við fá engan stuðning, heldur grefur alltaf meiri og meiri undan þeim, af hverju halda þið áfram? Ég held að þetta sé líka bara það að fólk kemst bara í stuð. Og bergmálshelli líka, á þessu leiti. Þetta upphafið af kjörtímabilinu. Það var það sem miðflokkurinn gerði til dæmis og ákveðin taktík í rauninni að sýna fram á það, þó að þau verið fá í þingflokki, að þá gætu þið samt tafið þingstörfin. Og þá verður þau raunin að búa til bara samningsstöðu innan þingsins að segja að þegar við erum á móti einhverju máli þá þurfum við að hlusta á okkur annars þurfum við að hlusta á okkur í ræðustól og það kjarnin í rauninni á því hvað málþóf þar að segja að það yfirleitt meiri hlutin sem byrjar á málþófi almennt séð, ef við tökum ekki einstaka mál sérstaklega mál svona inn í það af því að meiri hlutin með dagskrárvald og þá hleypir hann bara meirihlutamálum í gegnum nefndir. Tekur ekki einu sinni fyrir minnihlutamál á dagskrá. Þrátt fyrir að þingskaparlögin séu þannig og samþykktir fyrir störfum nefnda. Það hugurinn? Það ákveðin hugurinn, já. Það ákveðin hugurinn. Það bara, við ráðum þessu, við ætlum að hleypa þessu, þetta fer ekki á dagskrá, þetta fer úr nefnd og svo framvegis. Og minnihlutin stendur eftir, samt með sín atkvæði, samt með sín lýðræðislega stuðning, þó að sé ekki hluti af einhverju meirihluta sem myndar á þingi, þá það samt með lýðræðislegan stuðning. Og getur sagt að það eru mál sem að almenningur hefur áhuga á og við vitum jafnvel innan þingsins að væri meirihluti fyrir á þingi. Ég fengi mál það sem var þingmaður frá öllum flokkum, meðflutningsmaður. Það mál komst ekki út nefnd. Af því að þetta sem sagt, það að fara upp í ræðustól þingsins að segja við meirihlutan fyrirgeðu, ég þarf að taka mitt pláss hérna til þess að þið hlustið á okkur inn í nefndunum, hleypið okkar málum að þar til þess að við getum fengið að ræða inn í þingsal. En mér langar í þessu samhengi að biðja ykkur öll að bregðast við spurningunni voru það mistök hjá meirihlutanum að fara með þetta mál fram núna á fyrsta þingi? Nei. Alls ekki. Alls ekki. Nei, ekki. Bara, Minnihlutinn segir það. Það verið mistök Minnihlutinn að gefa eftir. Þetta fokkmerki að koma akkurat með þetta mál núna strax. Ég held að vegna þess að það þurfti ekkert meiri undirbúning. Það var búið, menn voru búin að undirbúa þetta mjög vel. Og svo getum við haft ákveðna skoðun af því hvort það gengið of langt eða ekki gengið of langt en prinsipið og breytingin og það sem að það alveg klárt að ég nú ekki mjög gjarn að tala þjóðina sem eitthvað eitt en stór meiri hluti þjóðarinnar vill breytingar í þess áttina og með því að koma með þetta þó þetta vel undirbúið inn í þingið strax á fyrsta degi það sýnir ákveðin styrk og þetta mála að gera á þennan hátt fer hrikalega í taugarnar á sjálfstæðismönnum. Það þessi styrkur. Ég hafði þá kenningu að ein ástæðan fyrir því að sjálfstæðisflokkurinn sleit síðasta stjórnarsamstarfi var það að hann mátti ekki vita það gat ekki hugsa sér að það sæist að það var einhver annar fjármálaráðherra heldur en sjálfstæðisflokksins sem gæti verið fjármálaráðherra. Sigurður Ingi var að gera ágæta hluti held ég. Það bara kom ekki ljós að þetta var allt saman sprengt. Síðan kemur Daði Már þarna inn voru allt annar átt og held ég algjörlega á réttum tíma að koma inn sem fjármálaráðherra með þessa reynslu sem hann með inn í þetta umhverfi vegna þess að fólk hlýtur hans öðru sjá það og hann að gera góða hluti og meðal annars með því að þau fara inn með þetta frumvarp í sjávarútveginum að gera strax á þennan hátt. Það sýnir styrk og það gefur þeim líka kost á því að
ef að þarf að gefa þetta hér, ef að koma fram eins og hefur verið gert, athugasemdir, röksemdir sem að standa, þá geta brugðist við því og siglt málinu í höfn, en auðvitað hefur þeir sem að vinna hvað segja fyrir, þú vil orða kvótakongur allt það, láta það að vera, þú veist, hefa þessar sem sagt afstöðu að það er ekki gert það svona, það er ekki að hækka veiðigjöldin og svo framvegis. Þau eru bara í erfiði stöðu vegna þess að þetta það vel og þétt sett fram. Ég held að þetta snúist ekki endilega veiðigjöldin. Ég held að það sé bara... Þetta völdin í samfélaginu, það málið og það nákvæmlega. Ef þetta væri ekki veiðigjöldin, það væri þetta eitthvað annar mál. Við værum ábyggilega í þessari stöðu hvort þið alveg sama hvað það væri. Við værum kannski bara frekar að tala bókun 35 en þá eða eitthvað, hvað það nú væri. Ég held að þetta bara, þú veist, þetta er bara í raun og veru bara afleiðing þess hvernig þingið settu. Það náttúrulega kannski svolítið svona gamaldags bragur á því að mörguleiti. Og hliðarbreyta þetta svakalega hefðarvald sem núna í skammarkróknum og kann í rauninni ekki annað en að vera við stjórnmálamenn. Já, við náttúrulega erum líka bara með rosalega reynda stjórnmálamenn sem eru komin núna í stjórnarandstöðu, sem eru bara vanið því að vera með heilt ráðuneyti bak við sig. Akkurat. Og erum við núna að komast að því bara hvernig það að vera í stjórnarandstöðu. Ánum þess að allir séu reiðir og brjálaðir eins og var þarna þegar voru í stjórnarandstöðinni báði flokkarnir. Það er alveg hægt að vera í stjórnarandstöðu og koma góðum málum í gegn. Það er alveg hægt að vera í stjórnarandstöðu og hafa áhrif án þess að vera með meirhlutavaldið. Og mér finnst það svolítið svona að vera eitthvað sem mér finnst Pírata að gera mjög vel til dæmis. Komum með mörgum breytingum á stað inn í þinginu. En það er kannski ekki alltaf jafn sýnilegt, eða skilur. Það hvarf á síðasta kjörtímabili. Það var munur á síðasta kjörtímabili og þar síðasta kjörtímabili. Fyrsta kjörtímabili sem sagt Katrín Jakobsdóttur, þá var reynt en þá svona eftir gamla laginu að koma málum og sleiðis. Á síðasta kjörtímabili þá bara búið. En nú langar mig, Ásta Guðrún Helgadóttir, í ljósi þess að þú ert starfsmaður Samfylkingarinnar og þú hlýtur að vera einhverju liti kunnug strategíunni í ríkisstjórninni. Ef þetta svona heljarslóða orrusta og þetta skiptir engu máli hvaða mál hefðu verið, það er bara, við erum að tala frekaliðið sem að ætlar að berja höfðun við steinin með öllum aðferðum, burtséð frá rökum, burtséð frá meirihluta vilja þjóðarinnar. Ef þetta svona vaxið, þá hlýtur að skipta öllu máli fyrir Samfylkinguna og hina 2 flokkana sem skipa ríkisstjórn að þetta mál dagi ekki uppi vegna þess að ef það myndi daga uppi að það kemist ekki gegn, þá hinir búin að vinna. Og hvaða leiðir hafa þá verið ræddar innan ríkisstjórnarinnar til þess að koma þessu máli í gegn vegna þess að í annarri umræðu ræðutími ótakmarkaður? Nú alltaf sitja ekki strategíska fundi hjá ríkisstjórninni per se. En það sem þú hefur heyrt út undan þér? Meina, svona laga leysist bara með samningum. Með samningum? Já, það er náttúrulega bara þannig og það er náttúrulega bara þannig að stjórnarandstaðan verður að hafa áhuga því að ganga til samninga og sittast við samningaborðið. En ef stjórnarandstaðan segir nei við samningum, er það nokkuð annað að gera en að hafa bara þing út, ágúst? Hvað sagði ég? 3. september? Annan þriðjudaginn september. Skulum ekki bara Já, því ekki. Ef þetta snýst svona rosaleg prinsip og ef það engin samningsvilji hinum megin, þá verður bara... Það fókaðist greinlega eitthvað aðeins í gær. Það var hlý á þingfundum í gær og svo komið 2 mál á dagskrá og undan veiðigjaldamálum í dag sem að held ég að sé að fara í gegnum umræðu. Þetta var klára aðra umræðu. Það er samninga niðurstaða. Já, ég held líka bara að við skulum ekki vera of svartsýn. Þetta er ekki fyrsta skipti sem það eru þinglok og það eru erfið þinglokasamningar. Það hefur alveg komið fyrir áður. Þó að við séum kannski í svolítið svona sérstakri stöðu að mörgu leiti bara hvað þetta í raun og veru ýkt. En má ég veitna í eitt sem sagt, eitt kollegaðinn í ríkisstjórninni, Ragnar Þór Ingólfsson, sem sagði í hádegisfréttum í dag að þetta væri eins og að skipta viftureim í bíl og hafa vélina í gangi. Það er nú alls mikil hætt að það missir fingurna fyrir þær aðstæður. Nei, ég held að allir gera sér grein fyrir því og ég held að stjórnarandstaðan sé kannski aðeins að sætta sig betur við það eftir því sem álíður að það verður að ganga til samninga og það er náttúrulega bara forsætisráðherra Kristrún Frostadóttir hefur náttúrulega bara verið mjög skýr í sínum málflutningi að þetta er eitthvað sem verður ekki samið í burtu.
það búið að gera ákveðna breytingar til dæmis á þessu veiðigjaldafrumvarpi til þess að komast til móts við þá gagnrýni. Þetta búið að sem komið fram í nefndarálitinu, umsögnum til nefndarinnar. Það verið að hlusta á fólk. Þarna það verið að hlusta á hagsmunaaðila. Þó að fólk sé og stjórnmálaflokkar séu kannski í grunninn bara í prinsipinu ósammála aðferðafræðina. Sko, þetta að fara í gegn. Þú bara ósammála. Ég held að við þurfum bara svona aðeins átt okkur á því að það bara allt í lagi. Ég held að sjálfstæðisflokkurinn þurfi bara aðeins einhvern veginn að bara finna það í hjarta sínu að það í lagi að vera ósammála. En eins og ég sé þetta, þá hafið þeim gert breytingar á frumvarpinu til þess að auka líkurnar á sátt. Þið hafið kastað til þeirra nokkrum líflínum til þess að þau geti gengið með einhverju sæmd frá sínu verki og sagt, jæja, við höfum þó þetta í gegn, gott hjá okkur. En það alveg sama hverju spilað út. Það breytist ekkert við þarna hinum einn. Ég ekki viss að það séu bara klækir. Ég held þetta risti miklu dýpra. Ég held að fólk sé sárt og maður finnir það alveg. Sárt? Já, ég held að það sé bara það sem maður sér bara, ég held að allir sjá það sem vilja sjá, sko. Að síðustu kosningar voru bara mjög sárar fyrir ekki bara einn flokk, heldur 2 sem nú í stjórnarandstöðu. Já, fleiri en 2 sem ekki þingi, sko. En sko stundum, sko, ég held að þetta er aldrei til í þessu, en ég held að þetta blanda þessu tvennu. Það alveg ljóst að þau leggja allt undir til þess að, helst að stoppa sem að mun ekki gerast. Mín skoðun svo að eins heimskulegt að vera í endalausu málþófi að mínu viti, að þá það bara að leyfa fólki að tala eins lengi eins og það þarf, þá þetta klárast. Það gæti verið kannski skynsamlegt á einhverjum tímapunkti til þess að ná samningum þinglok og áframhaldið að segja allt í lagi, við skulum tvískipta þessu, þetta verður hækkun á þessu ári og síðan er kláruð hækkun á sem sagt eftir ár, eitthvað slíkt gæti verið niðurstaðan bara til þess að ná þessum samningum án þess að máli sé eyðilagt, en þar liggur kannski hluti vandans að allavega hluti af þeim sem eru að berjast gegn málinu, þau vilja það bara alls ekki. Þetta spurning völd í landinu. Það spurningum strúktúr. Þess vegna held ég að harkan sé svona mikið hjá Sjálfstæðisflokknum, en í þessari hörku þá eru þau sár. Þau eru svolítið eins og unglingar sem eru þau eru með kröfur alla aðra en sjálfan sig. Ef einhver aðeins andæfir þeim bara tiltölulega milt miðað við það sem að þau hafa verið að kasta inn í umræðina undanfarnu, þá verður alveg snældu vitlaus. Það var eins og óþekkur krakki. Þú tala til dæmis, ertu þá að vitna til dæmis viðbragðan í dag við orðum Kristrúnar Frostadóttur í gærkvöld í Kastljósi falsfréttir? Já, og hún formaður þingflokksins, hún hefur nú ekki verið barnanna best undanfarið og komið á óvart, hún Hildur. Ég held að hún hefði þetta ekki í sér að hvað hún hefur verið bara ósanngjörn fyrst mér í málflutningi og síðan formaður Sjálfstæðisflokksins líka núna í dag einmitt hvað hún gengur langt og mikil hörku. Það krafist afsökunarbeiðni nánast verið ekki neitt, sko. Nákvæmlega. Það bara hár rétt hjá Kristrúnu. Get flókið við það. En sko hvað orðið að gamla Sjálfstæðisflokknum sem var bara eins og eitthvað í Kreml, bara grár fyrir járnum og póker og þetta foringjakrísan, þetta vegna þess að þarna eru 2-3 flokkar sem að leita að lögheimili heima hjá sér og hvað þetta? Svolítið búin að týna sér, það alveg rétt. Já, og þá, ef þetta þannig, þá þetta kannski ekkert svo opaslega kalkuleruð stjórnarandstaða, þá þetta bara hips and haps. Ekki alveg á þann hátt. Þau hafa alltaf svona hefðina eða mítunar til þess að grípa í. Þau hafa alltaf sömu frasana og þau hafa notað bara í ára og tugi. Þannig að sem sagt, þegar það engin sérstökstefna, þá getur þau bara farið og sagt við erum á móti sköttum og skattahækkunum og svo framvegis. Og þau þurfa ekki að pæla neitt meira í því. Það rauninni svona grunn svona áróðurinn alltaf sem að Sjálfstæðisflokkurinn
og allir flokkar detta í þegar þeir hafa ekki tíma til að undirbúa sig. Já, en nú hefur þú náttúrulega mikla diplomatíska reynslu af því að sitja á þingi og vita það að þegar þeir verða að semja eitthvað þá skiptir máli hvernig orðar hlutina og þú nær góðu veðri með þessu útspil og svo framvegis. En sko ef það verður áfram mjög erfitt að semja og ef við erum að horfa fram á það eftir öllu sumri að þessi umræða verður á þingi, hvort væri gáfulegra fyrir meirihlutann að setja á dagskrá þetta eina mál, veiðigjaldafrumvarpið á hefðbundnum skrifstofutíma eða keyra hreinlega bara sólarhring eftir sólarhring á málinu? Mér finnst ekki endilega sniðugt að vera að setja það á svona sólarhringsvaktir. Nei. Það býr merkilega sér til ákveðna samúð, þó sko ekki endilega gagnvart þingmönnum, heldur kannski bara starfsfólki þingsins. Að það sé nú bara algjör óþarfi að vera að keyra greiði starfsfólki sem að þarf að setja þarna við umræðinar og skiptir það máli þegar maður er þingmaðurinn og alþingi að maður sé í góðu samstarfi við starfsfólk þingsins? Algjörlega. Það skiptir miklu máli. Tímalust, frábært fólk sem er að vinna þar sko. Og ef það súrnar, ef þetta samband súrnar þá þú veist, það sést aldrei á þeim. Það verður aldrei sést á starfsfólki þingsins gagnvart þingflokkum, aldrei. Nei. Þau eru gríðarlega fagmannleg hvað það varðar. Já. En maður skynjar það samt. Þú skynjar það. Og þá verður starfið síður skemmtilegt. Já, og það er svona produktíft. Maður sér það aldrei hjá þeim, skilur við. Þetta er svona skynja ekki spegil sko almennings. Þetta er einhver atriði sem við ræðum sjaldan, en þetta makar sense þegar þú nefnir það. Algjörlega, en hins vegar er ég ekki alveg sammála þessu núna eins og staðan núna, þá held ég ætti að fara þessa sólarhringsleiðina, leyfa bara fólki að tala. Og mér fannst tæma blöðruna. Já, tæma bara blöðruna þangað til að þetta gengur ekki endalaust og þangað til bara fólk fer og semur okkur skynsamlegan máta. Mér fannst mjög skynsamlegt hvernig Þórunn tók á því á sínum þegar þessi umræða byrjaði, hún bara leyfði fólk að tala og hún var strax spurð, er þetta málþóf? Nei, það er bara verið að ræða málin og erfitt mál sem þarf að ræða. En þetta er löngu komið út fyrir þann ramma og ég held að þetta kannski einu sinni bara fara alla leiðina svona að fara í, og bara þótt að sé ósanngjarnt þar starfsfólki þingsins, að fara bara alla leið vegna þess að það verður að breyta þessu. Það verður að breyta þessi hefð. Ég skil alveg rökina þessum fyrir málþæfi og allt það til þess að fá ákveðna strategíu og það alls saman. En þetta er bara ekki boðlegt. Þetta er ekki boðlegt fyrir þingið, ekki fyrir virðingu þings, ekki fyrir kjósendur í landinu, vegna þess að þetta er komið út í algjöru vitleysu. Þess vegna segi ég að það þurfi ekki að fara á þetta á sólarhringsvaktir. Af því að þetta hefur alveg sömu áhrif á varðandi almenningsálitið það hvernig málþófið hvernig það verður að nota það núna. Þannig að bara keyrið á þetta á vinnu tíma. Fólk er að vinna eins og allir aðrir hérna í samfélaginu á þessum tíma. Og fólk verður alveg pirrað á því að það sé verið að tefja þetta mál og vesenast svona eins og verið að gera. Hvort sem það er bara frá milli 9 og 5 eða hvort það sé fram yfir miðnætti. En er þetta þá, sko, erum við sammála það að þetta sé einhvers konar mál sem er algjörlega stefnumarkandi fyrir öll næstu ár þessara ríkisstjórnar ef hún heldur, í rauninni bara hver ræður? Er það svolítið þín tilfinning líka? Já, og þetta er náttúrulega líka bara svona ákveðin, bara grundvöllur að ákveðnum, bara til þess að raun og veru fjármagn að það er breytingar og það er þá uppbyggingu, þá innviðarskuld sem við raun og veru stöndum frammi fyrir. Þau hlæja því í minnihlutanum, þetta er svo lítið að skiptir engu máli. Þetta er bara hver krónu skiptir máli, maður þarf náttúrulega bara átt að sjá því og bara við náttúrulega vitum alveg hvernig pottin er búið. Það er náttúrulega, þetta er auðlindarenta, þetta er auðlindin okkar. Það er bara eðlilegt að við fáum sanngjarnt gjald fyrir það sem þjóð. Þannig að við getum notað það gjald til þess að byggja upp heilbrigðisþjónustu, reka skólakerfi, vera með vegi og þar fram til götunum. Það er ekki nóg að byggja bara upp íþróttahús eða þú ert ekki með fráveitu fyrir íþróttahúsið. Þannig að í stóra samminginu, þú veist, þessi útgerðar, allt þetta skiptir náttúrulega bara rosalega miklu máli til þess að í raun og vera hægt sé að fara að bora göng. Þú veist, við erum bara komin svolítið, þú veist, við erum ekki á einhverjum neyðara tímum þannig að séð. Það er ekki hrun, það er ekki eldgos eða bara náttúruhamfarir. Við erum bara í frekar góðum gír. Þetta snýst bara það hvort það sé sanngjarnt að þeir sem eru með aðgangu á auðlindinni og einokun á auðlindinni þurfum við í raun og veru að bara borga gjald fyrir í sameiginlega sjóði og annarkvort er fólk sammála því eða ósammála.
Svo erum við náttúrulega bara að tala arð, við erum bara að tala hlutdeild, þriðjung af arði, af hagnaði, þannig að ekkert fyrirtæki sem í mínus, það þarf að áhyggjur þessu, ekki rétt skilja hjá mig? Jú, bara eftir þessu. Þetta mér að segja aðeins flóknarnir það er algjörmynd ráðs. Ég spurði það á, þar síðasta þingi núna, að hver væri rauninni arður ríkisins af veiðigjaldinu eftir kostnað, alveg eins og útgerðin fær í rauninni að greiða veiðigjaldið af eftir kostnaði. Hvernig ríkistatt hvað það var þar? Og það var tekið 10 ára aftur í tíman rekstur Landhelgisgæslunnar til dæmis á hluti sem fer í eftirlit með veiðiauðlindinni, Fiskistofa, Hagstofa, Hafró og svo framvegis. Öll þessi apparöt sem meira að kallað eftir meiri rannsóknum frá, þannig að þau eru fjársvelt hvað suma aðila sem að vilja meira frá þeim varðar. Eftir kostnað að meðaltali á 10 ára tímabili þá eru íslenska þjóðin að fá 500 milljónir á ári í arð. Á sama tíma útgerðin að fá það bil 20-falt meira. 20-falt meira. Og þá spyr maður sig bara, þetta sanngjörn arðskipting eftir kostnað? Ég segi nei. Og mér finnst þetta skref sem við verðum að taka núna bara smá skref. Það finnst mér nefnilega líka. Að fara í réttari átt að jafna þetta út. Þannig að þetta pínulítið mál sem ætti að vera svo sjálfsagt að fara í gegnum þingið. En tákgrænt. Já, þetta eru litli peningar, segja þess. Munum hverja krónu. En það akkur, það prinsipið. Það hvernig ætlum við að reka samneysluna hjá okkur, reka samfélagi, reka infrastruktúrin. Og hver á að ráða því. Mér finnst þetta að snúast dálítið nákvæmlega það. Ég reyndar ekki sammála því að fara, ég held að styrkurinn sé sá að þú ert að taka af arð eftir kostnað. Ekki glemma því hvað kostnaður í hvaðan fer, það eru laun, það er launatengt gjöld, það er virðisaukaskattur og öllu þessu, þannig að allt þetta. Það er svo margt sem að sjálfur með auka en ef það er ekki gert, ég veit alveg hvort að fara, ég er á sammála því þessari greiningu, en þú verður að hafa þannig að þú getur rekið fyrirtækið þitt og haft eðlilegan arð af starfseminni þinni. Arðurinn eins og hann hefur bara verið óeðlilegur. Þannig að þetta er að þýlendinu réttlætismál. Ég röksemd þegar hafa verið dálítið að það verið að skattleggja okkur meira heldur en aðra. Þótt að væri verið að skattleggja þessa atvinnustarfsemi umfram aðra, þá eru líka annars eðlis heldur flestönnur starfsemi. Hún fær lánuð gæðin okkar til þess að gera hagnað. Nákvæmlega. En ekki líka með þessu frumvarpi og með því að setja það strax á dagskrá, ekki líka verið að reyna að rétta út sáttarhönd við reiða íslenska þjóð sem hefur fylgst með miklum órétti eiga sér stað innan sjávarútvegskerfisins. Hrikalegar bommertur í lagasetningum sem hafa leitt til hluta sem eru þannig að örfáar fjölskyldur eiga orðið brjálaðslega mikið magn af peningum og stóran hluta kvótans og alls konar barbabrellur með þök og annað og við höfum fylgst með því hvernig börn útgerðarfólks fá bara útleista 1000 milljarða og fram í tíman og á sama tíma og einhvern veginn margir lepja dauðan úr skel hér í þessu landi þótt jöfnuður sé ágætur í Íslandi með mörgunnur lönd. Það sem ég reyna að spyrja er ekki frumvarpið að einhverju leyti tilraun til sátta og segir þá kannski í leiðinni þetta er byrjunin en við ætlum að gera miklu meira vegna þess að við vitum að þið eru reið, þið eru ósátt og það er algjör ójörnur í þessu kerfi ef þú svarar því. Já, ég meina þetta er náttúrulega bara jafnaði mennska og jöfnuður og jafnaði mennska snýst kannski meira það að ef þú getur látið meira af hendi að þá er það sanngjarnt til þess að lyfta þeim sem hafa minna milli handana. Það er önnur hætta að þau eru að kaupa upp stóran hluta af öðru atvinnulífi og það er náttúrulega fyrir þetta fé. Já.
og það er bara stórhættulegt. En þeir snúa þessu við og segja vegna þess að við höfum haft hennar þá hefðum við getað byggt upp atvinnulífi sko, þannig að og það koma þeim það er alveg saman hvernig þessu snúið rökið að færast alltaf til það skiptir ekki máli hvernig er svarað og mótið þá saka þau okkur að hafa ekki svarað og ef maður bendir á eitthvað annað þá er það bara það talin verið rökleysa og það náttúrulega er áhugavert út af fyrir sig. En ég held að þetta sé náttúrulega bara fyrsta skrefið að mörgum. Já, þú heldur það? Já, ég meina í stóra samhenginu til þess að í rauninni að vera byggja upp meira jafnaðarmanna samfélag. Já, þannig að þú boðar frekari álögur á ofsaríku gæjana Ég boði ekki neitt, ég er bara starfsmann á plani. Við vitum alveg hver stefna stjórnmálaflokkana er og hún gengur lengra heldur en bara þetta frumvarp. Þetta er alveg, en það er alveg mjög skiljanlegt að taka skref í áttina að þeim stefnum sem að stjórnmálaflokkanir eru með. En talandi þess að fá fjölskyldur, það er ekkert nýtt á Íslandi. Nei. Ég bara veit ekki til að hafi nokkuð tíma verið öðruvísi á Íslandi. Jú. Nei. Ég veit ekki til þess. Það skiptir máli hvernig auður nákvæmlega, en sko hann er búin að vera þannig, þetta er búin að vera bara samfélagsmynstur frá því upp úr landnámi. Menn eru með svo rómantík að tala já, þú gast bara fengið bát og farið að sjóa sjóinn og byggt upp öflugur einstaklingur. Það var nú bara alls ekkert svo einfalt og það er ekki nema kannski 20-30 ári í Íslandssögunni sem að hlutirni raunverulega voru þannig. Við höfum ekki gleyma því bara alveg fram undir aldamótin 1900 þá var raun og veru bara útvegsbænda samfélag, það voru stóreigendurnir sem áttu bátana, það voru ekki þeir sem voru að vinna á þeim. Þannig að ég sé í sjálfu sér ekkert stóra mun á því, þannig að þetta er ekkert nýtt. En það er ekki það með sætt að það ekki breyta því. Ekki miskilum mig, sko, en þetta er bara þessi umræða. Það er alveg rétt hjá það, sko, þú veist, mikið af pólitíkinni snýst einmitt það hvert, sko, hagnaðurinn í samfélaginu er að fara. Það er hagkerfið, það er hvernig auður flæðir í gegnum hvaða vasa það flæðir. Og þessi rök sem að var að tala minna áðan að sem sagt, hvernig sumir fá þá að þetta fjárfesta það í atvinnulífinu almennt síðan og svo frá eins ef að það ekki fer ekki með þessa þá vasa þá hefði það farið ekki með aðra vasa sem hefði gert nákvæmlega sama í rauninni. Það er alltaf talað að hluta umræðin er að ef að þessi fyrirtæki þurfa að borga aðeins meira í auðlindagjöld og þá farið það nú á hausinn og ársreikningarnir sýni það hvernig sem sagt ef að það hefði þurft að borga þetta meira þá hefði verið í mínus en alltaf við tökum sko rekstrarlegar ákvarðanir á alveg þann hátt sem að miða við umhverfið sem við erum í þannig að það verða teknar aðrar rekstrarlegar ákvarðanir í framtíðinni og berið þeim saman við það að sumir innan þessarar atvinnugreinar eru jafnvel í rekstri þar sem að vera að kaupa sko 500 krónur kílóið. Men við erum undir 100 kallið sem við erum að tala þarna sko. Erum við þá ekki að tala að þetta sé alveg hryllilega lélegir rekstraaðilar? Er það ekki bara fínt að þeir fara á hausinu og einhverja aðrir betri að taka við? Í alvöru. Þannig að keppnin hérna er það hver eru með pening í vasanum, hvert hann gæti farið í rauninni ef að hlutinir væru með jafnara aðgengi en ekki með pólitískt ákveðnum farvegi. En það má heldur ekki gleyma því í allir umræðinu að sko við erum að tala takmarkuð auðlind og takmarkuð auðlind er auður og það er bara spurningum hvernig er unnið úr þessu auðlind og hvernig er réttlætt skipting á þeim arði sem að kemur út það snýst máli. Og fólkið í landinu á sjálfsögðu að fá að njóta þess sem að þessi fyrirtæki fá út úr því að hafa þennan aðgang auðlindin og þar eins og það tala 500 kallinn og sem markaðsföru og það sem að það er svo margt skrítið við getum farið djúpt í umræðum sjávarútvegi en það tala strandveiðar hvað eru menn sem búin að fá kvóta eða réttindi strandveiði í kerfinu búin að selja það oft og svo koma þær aftur að væla. En getur ekki líka fallist á það að eftir að útvegsmenn sigldu flotanum öllum í land og það var útifundur á Austurvelli, man ekki árið, 2014-15, kannski 15.
út af kjaradeilunni. Að þau hafa eiginlega fengið allt á silfurfati síðan. Við höfum búið við ríkisstjórnir sem hafa ekki veitt þeim neitt aðhald, endalausar nefndir, endalausa viðtöl, endalausa eitthvað gerfið þykjustu bla bla bla. Það var ekki komið út úr í. Þetta eru útgerðarmenn eru háheilagar kýr sem hafa valsað alltaf frekari og frekari. Ólína Þorvarðar skrifaði bók berufsverbot innan greinanna, hvernig sjómenn sem hafa skoðanir sem þeir megi ekki hafa eru hundeltir jafnvel út fyrir landsteinana til þess að eyðileggja fyrir þeim atvinnu þar og svo framvegis. Við höfum orðið vitni að ofbeldi, líkamlegu ofbeldi hjá þessum gæjum, gaf seðlabankastjóra og ég veit ekki hvað og hvað. Og þetta er bara að mörguleiti ruslara líður sem að þarf að koma pöndum á. Leyfið mér að fullyrða. Ég myndi nú ekki taka svo djúpt í árinu. En þetta í árinu. Ég má segja það sem þú segir. Nákvæmlega málfrelsislendinni alls ekki vegna þess að stór og stærstil hluti af þessu fólki er gott fólk og gott í rekstur og það alls saman. En það er náttúrulega að verja sína hagsmuni hluti sem það hefur. Og þegar þú ert að verja þína hagsmuni þá gerir það bara gengur slámt. Ekki eins langt og það er til þess ekki ofbelda þess að ég meina það ekki, heldur þú í ferðinsland eins og kemst í því til þess að gera það og þau eru að gera það núna, þau eru að reyna að sjá hversu langt komast við. En sjáðu líka peningarna sem þau eiga í auglýsingagerð, það er ekkert ódýrt að vera með nýja auglýsingu bara hverjum einasta degi. Það sem er til dæmis máli hallað með ýmsum hætti og rökin alveg ótrúlega fyndin, var ég að sagt. Ég tel mig allavega tala fyrir hönd íslensku þjóðarinnar þegar ég lýsi andúð minni á því sem hefur verið að eiga sér stað hér undanfarið og ég skammast mér ekki fyrir það. En það búið að vera gaman og hressilegt að fá ykkur 3 í heimsókn. Ég veit að þú þarft að rjúka á næsta fund. En kæra þakkir fyrir að koma. Ásta Guðrún Helgadóttir, fyrrum Pírati, nú samfylkingarkona. Björn Leví Gunnarsson, það vantar titil á þig, fyrirverandi þingmaður. Nörd. Þú bara nörd. Og Hallur Magnússon, þú ert stundum skrifaður fyrirverandi Framsóknarmaður. Fyrirverandi Framsóknarmaður, ekki vegna þess ég var í 25 ár í Framsóknarflokknum, þannig ég þekki aðeins til þar og í pólitíkinni. En það eru 15 ár síðan ég sagði mér úr flokknum og ég myndi sé svona frjálslyndur miðjumaður. Eitthvað svoleiðis í dag, svona cirka. Er það ekki fínn titill? En kæra þakkir öll 3 fyrir áhugaverða umræðu og ekki fara langt, kæra hlustendur og áhorfendur. Við höldum áfram með rauða borðið hér eftir andartak. Fortíðin var aldrei, hún aðeins er. Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar.